alang lipan itum choning riet lo ye nang rat apa atum pan thanon ye lak en nikis kali ni pan nang arrest thaparet la pen pan duk neng hoi beret police atum BJP atum pura punot bongo sena RSS tum pura punot bom alang li tapu pedet la bo yonon ki chok chia bangke lama sini tum kado ita ning oi rui lo la bangke po non ye thang bak be ka pachu be la bo yo la si son ka pachu be la pen ka chong thui ke rat atum hang nang ni pupu an li tum ke kaning ye det api aku ceplang tu det abang ni tum ning oi lo la bangke Kardon kote injer doan manta nili channel kilang ara doan manta kardon paji reglo nili men Vidya Singh roha nili gitu bolong komaji non he jong nili birta kilong dun mate birta kilang along akhai je kathar akhai angtong ji kathara aphan kipu alam ithe alam ki ningji pen mane kipu pen lita ning oi dun laklo la pen ning dug lo ko son si alang tu mangbong la po an klem rapet dang rapet chisong rapet aparti mate amunit phanle aledar phanle ko son se alang la puson misen amni phanle la puson alam karbok thuma pu bangke rada tumbang prong lo la pen lia mata ning dug dun lo mang dun chudel la puson pulote la sonon se chi jongrom bote la bang so song along ke dotang amni tumta kachi uji ang ring thetan athema rada tumalang li jel jang chokpen la po an ke cepat duk pen tangka maha ki pipen rada phan ka chong thui po alam abang alang li kaning je bangke chok che der lo lamangke kopi sen pe ka chong thui po non bangke la puson matha mi lo rada tumke la ke tum phane rong ka rang cho ili chumu vedet jun mo vedet pen ili ke rap den pen ke non bangke ituma tangka ke ame thang pok chelana phan cho pola matha rong pulote ki lu da che than der lo mong nge la ni tum lu o pu che than der alam lo mong ti asila helam ke chi thang se nang ni lo chi pusi nang ni lo alang li ta ke chu det ame thang ke chu phan le rat akhi ke chu ji phan le alang ni jel ke dam gali na pen hadak la ana chiklo jon jon ni ke do dam gali ki du ke la garara tangka pang rum si ni dak gerar lo pen ni chu ji po alang ni ta ma tha thi ke nona bang alang li ke ning je bang ke chobai bipin chong thui thepin a parti phan ka pa chong thui ka chobai asong po mane anong nang kiju po asong se alang ni ke ning ji po lam lo lamang ke ko son sa alang ni la po son ning ji na alang mati ning ji sinang ni lo alang ni pulo ni li kes pen se alang ni jel ke dang che thanoi alang li le jang no alang li jang o parti sivera muni lo alang li ja kong teng sala alang li ta ja kong do lo parti sivera muni se ke jang no mati jat pen hoita che than chok che than theta chok lo jok lo chok lo bo ko pisila hai lam ni che jong thuna lang no na por le la an ha ke cheng pen ilong vera chi swing dang wong long pen no itum kar biang long adang che dang ing dang hlup a por si no na bangke nani tum ke anok dia tum si non la puson jong rong pulote ko sono lage rara tum ke nang mang hudun de di pe nang mang hudun pu lage non ke hala ke hai de da song atum ke nang kang nek dun choi lok lu nang ki pu dun tot lok po bange Allah masila son athema tu matha bangke alang tum chitur phulo pulote labs inut hala punaramoni no kachitur lo pulote kunat ma hala tung ka cekak lo pulote la somuni ke no hokta dam de lo ili tum long se bang pu hatun ke aning thik long ne asinai tum ka cekak ke det ja phana bang la pusona lam chi jong jera kaya teng karjap thibji ki du thibji phana bang nani tum bang matha pa mi pen rada phan nani tum la bang so lam tot prong pen nani tum tok sodora mate news media press hangra la bang so lam nani tum tot prong pen la bang so lam bang ki paklang wek nang ji la pen rara phan ke than pachini wek nang la so lam ke jong sin nani tum la puchi than je pachini ne pote rar tum ke nang mang pang tar po mo ga ani oi rui pu lage ke do ta nga tum ta kat thulap ta hai le ke ha ji gali ke ram ji par ki tu praji athema la po anar mu pangrum pet pen si la po an tharo long ba si phoke ti thak thu dak pulote kuna se ke hai unla ante pangrum per huni se hai uni le ke che thak thu pulote na se hai unla hai helu mati lage asila bo sona mang ke nang ni ma tha se nang ni
akhai ang tong ti kathar ke la puson ke matha the na bang so song long pe ni personal ke chuji mate personal ni ke claim ko phan ke alang ni matha the bang ke chut ke tharle ko pipi bidi dang no pen ke claim no ni la puson ke sung ke phonang ke sikki nanita chini tang dak lo ke ante bang bidi kang lem pen la puson hen pen pu chini tang dak pulote ko pisiante no por parti hian chi jong nang la ante chubai bipin jong thui ti pina parti phan jong thui det chubai det po anong ke ban pi po son si non ke man det lo mate ining oila lo so lam bang pu lam klar chi pi pe det po lam bang pisi ning ji na la ning ji na sinang ni lo la hai lam ki non por la pe hai lam chi pulo te la ke ang dang tang det apor ke la ke ke cepat cilut tu coya bidilu ang songkar lutang tan ci sun thula po bidilu lagi sinani tuma ba prap jin pen labang so tok so dora nani tu media tame hangra labang so lamba klar dak pen rara phan ci pathano na pen rara tum ta aning the thu pongge jong se la son ci than the puti rara tum ke aning oi ruji lagi chini dak lo nili ta labang so lam kar julong pen anta nili ta ning oi lag lo la pen nili son thak ke matha tum ta dupik ji masih nani tumbang prap jin pen na bang so alam bang klab dak wai sa pen cethan pachini sonte mi parji pen nani tum la bang so alam bang klab dak wai sa pen cethan cepaklar pupusi ning nang the dunlo rala tum phan pachini thu pupusi ning nang the dunlo la pen nilita nani tuma atok so mate media ke pha pen la bang so alam klar jipi pupusi chong hong ding lo la pen komentusi nani tum labang solam klar ci pipo ma pusi to warang colang ding do ase pini ni lang tum han chone ri ke la pen lo apa si ni lang te ni ton ko kadam